Right, so ni wedi cael mis mor dda a mis Gorffennaf yn y cinema ers ages. Seriously, mae yna loads yn mynd ymlaen. A dyma fe. Ti'n gwybod Christopher Nolan, ie? Y boi naeth wneud ffilmiau superheroes actually da efo'r Batman trilogy? Wel, mae di orffen efo'r Y Slim Ddyn nawr, ac yn lle di wneud ffilm am brwydr Dunkirk. To my mind, un o'r biggies yn y byd brwydrau. Right lan na efo Bosworth, Pwll Melyn, a'r frwydr gorau, Bryn Glas. Mae ffilm Dunkirk yn dweud stori o frwydr gyda bron dim dialog, ond efo action sequences bonkers. Mae'r cast yn bonkers hefyd. Tom Hardy, Mark Rylance, Cillian Murphy, a Harry Styles mas o un cyfeiriad am ryw reswm. Fair play. Mae'n ffilm eitha heavy ddo, so dim un i bwyta nachos ac M&M's trwyddo efallai. Os ti moyn hwnna, wel, cer i weld Spider-Man Homecoming yn lle. Mae Spider-Man Homecoming yn golchi'r tas horrendous o'r ddau ffilm Spidey diwetha a'r shite Tobey Maguire na i ffwrdd. Tro yma, mae dyn ni Tom Holland yn y siwt coch a glas yn mynd lan yn erbyn un o baddies mwyaf horrible yn y byd Marvel, Ysgol. A hefyd Michael Keaton. Gaethon ni blas fach o Holland fel y ddyn pre-cop yn Captain America Civil War, a dyn ni'n cael bach o behind the scenes hwnna yn y ffilm wrth i Spidey ddod yn sensation YouTube fan hyn. Actually, mae'r ffilm i gyd yn eitha hilarious, ac yn eitha small scale dweud y gwir, sy'n dda achos mae'r stori yn ffocysu ar creu cymeriad ardderchog newydd, er fod ni'n really gwybod origin story y boi ers talwm. Achos oes dim rhaid i'r ffilm mynd mewn i'r holl backstory, be dyn ni'n cael mewn Spider-Man Homecoming yw ffilm just hollol laugh, sy'n clas fi'n meddwl. Reit, cyn fi ddod at un o ffilmiau gorau dwi wedi weld yn y cinema blwyddyn yma, mae yna rhywbeth dda yn dod ar Netflix fi eisiau siarad am yn gyflym, Castlevania. Nawr, dyw Castlevania ddim yn easy sell i normies fel chi. Animated series wedi selio ar hen game video amdano Dracula. Actually, beth dwi'n dweud, mae hwnna'n swnio'n hollol amazing. A mae yn. Fi gwybod mae pawb yn bymio House of Cards like Orange is the New Black ar Netflix, ond seriously, roi Castlevania siawns. Mae nuts ac yn awesome. Ok, dyna Netflix di wneud, a nawr dwi'n mynd i mynd yn ape shit ar gyfer War for the Planet of the Apes. Gweld fi deud fyna? Ape shit? Dwi'n mewn bach o quandary achos dwi really eisiau dweud properly faint o'n i'n lyfio'r ffilm Apes newydd, ond fi ddim eisiau hype fel lan so bod pobl yn mynd mewn efo mental expectations. Achos es i mewn i'r ffilm just dipyn bach yn excited, a des i mas fel absolute wreck. Mae'r ffilm yn anhygoel a fel bron dim blockbuster dwi byth wedi gweld. Honestly, tro diwethaf nes i hoffi blockbuster fel hyn, oedd Christian Bale yn hamro Heath Ledger lawr strydydd Gotham City. Mae really mor dda yn ni. Alright, just anghofio am hype na, a just please mynd i weld War for the Planet of the Apes. Os chi'n hoffi fe, wel, sa'n meddwl bod ni'n gallu bod yn mates ddim mwy.